Nýtum allt og spörum. Netto stuðlar að minni sóun og býður stigvaxandi afslátt af vörum sem nálgast síðasta söludag. Hugsum vel jörðina. Við eigum bara eina. Netto. Félagið Ásabyggð EHF sem áður hét Háskóla Vellir efndi til hugmyndasamkeppni í samstarfi við Arkitektafélag Íslands breytt skipulag og nýtt heildar yfirbragð byggðar og bygginga á íbúasvæði félagsins að Ásbrú í Reykjanesbæ. Íbúasvæðið hefur hlotið nafnið Ásabyggð. Í keppnislýsingu sagði að megin markmið keppninar að skapa nýja ímynd fyrir íbúasvæði sem byggir á einföldum en hugvitsamlegum aðgerðum sem beita má í skrefum til að ná settu marki. Ímyndin og yfirbragði þarf að byggja á hugmyndafræði sem tekur á meðal annars skipulagi svæðisins, umhverfis og búsetugæðum, mannlífi, útliti og litavali bygginga, gróðri og skjólmyndun, merkingum samgöngu ásum og hverju því sem þáttakendur telja að geti stutt við þá ímynd sem leitast eftir. Í keppnina bárust 6 tillögur og voru 3 þeirra velunaðar. Fyrstu velun voru 1800.000 krónur, önnu velun 900.000 og tillagan í þriðja sæti hlaut 500.000. Tillagan sem fór með sigur af Hólmi var unnin af A2F arkitektum, bark og landmótun. Dómnefnd var sammála að tillaga þeirra gerði mest til að skapa sterka heildarmynd og ímynd fyrir svæðið með aðgerðum á bæði stórum og smáum skala. Hugmyndum grænt belti sem bindi svæði saman og þjónustukjarna í miðju þess sterk og eins hugmyndum þéttari byggð. Sjónvarp Víkurfrétta ræddi við Ingva Jónasson, framkvæmdastjóra Ásabyggðar, hugmyndasamkeppnina og hvernig unni verðið með þær tillögur sem bárust. Segðu mér fyrst, af hverju ákvöðu að ráðast í þessa samkeppni? Okkur langaði núna að byrja dálítið skemmtilega vegferð að reyna að koma á stað svona ákveðinni endurnýjun og breytingu á umhverju og húsa og á húsunum sjálfum. Og draumur nokkar að ráðast í framkvæmdur á næstunni og næstu árum til að umbreyta hverfinu þannig að við breytum lit og lögum nánast umhverju og þess vegna ákveða að fara og fá aðstoð í svona samkeppni eða að fá ferskar og góðar hugmyndir. Svæðið hefur verið svolítið svona einsleitt. Það frekar einsleitt og það hefur kannski ekki mikið verið, eða nægilega mikið verið gert til þess að til dæmis bara breyta lit og laga umhverfi. Þetta eru fínar byggingar og góð hús en þau eru öll svipuð og það skiptir miklu máli að búa til svona nýja ímynd fyrir svæðið. Hvað kom út úr þessari samkeppni ykkar? Þetta kemur bara mjög skemmtilegar tillögur, allar 6 tillögurnar hafa eitthvað fram að færa og þær eru að svona, tala ákveðna tengingar inn á svæðinu, þeir eru að tala ákveðna breytingar á húsum, hann þetta liti og nánast umhverfi. Þannig að ég held að þetta sé bara fína tillögur og verið mjög gaman að skoða þær nánar núna í framhaldi. Og hvernig ætlum við svo að vinna með sigur tillöguna? Við hefum náttúrulega eftir að skoða það, við erum bara að sjá það núna og núna þurfum við að skoða og meta næstu skref og vonandi ná að setja eitthvað þessu framkvæmd á næstunni og útfara. Íslendingar taka við þessu svæði hérna fyrir tæpum áratug síðan og síðan þá kemur náttúrulega hrun og þið finni fyrir því en það stefnir svona í nýtt upphaf hjá ykkur núna. Við erum að vona það, við hérna, okkur langar að fara eins og segja að breyta og bæta og setja enn meiri kraft í það. Þannig að við vonum og líka að það verði ákveðna breytingar hérna, þannig að það verði meiri fókus á þetta svæði innan sveitarfélagsins. Þannig að það svona okkar draumur. Þið sjáuðu ennþá mjög mikla möguleika hérna? Það eru mjög mikli möguleikar og hérna náttúrulega eru gífulega miklar byggingar. Hérna búa rúglega yfir 2000 manns eða 2000 manns. Þannig að þetta nú með bara stærri kjörnum. Þannig að það eru mikil tækifæri. Sjáuðu fyrir ykkur þið séu eitthvað að fara að byggja hérna svæðinu? Nei, það nú ekki alveg forsendur til þess núna teljum við, en vonandi kemur það, því það verður öllum til góða þegar menn ná að byggja sem sagt, nýtt á svona svæði. Það verður mjög spennandi og þetta náttúrulega framtíða byggingarland bæjarins. Það verður mjög spennandi að fylgjast með því. Nýtum allt og spörum. Netto stuðlar að minni sóun og býður stigvaxandi afslátt af vörum sem nálgast síðasta söludag. Hugsum vel jörðina. Við eigum bara eina. Netto.